Guru niarang gab dohot aka anak na. Adong mana jolos sada halak na mogoa guru niadadang. Opat dua anak na. Adorang met daging ni anak na nawapati. Masepok sudo dia guru niadang mangomo tu hauma ni halak asad hangluan na sida. Dung godang-godang asimut anak na nawapati. Gada mamusi aksa ni rohana paida-ida na sida. Ay soadong siya nasida nawapati nauboto silaon na iamangan torop mula-ulaon so sadia. Ngutu situtu guru niadang madastas anak konai ganupari mula-ulaon alai dangolo. Taganan do nasida moglangge-langge mangoloi daug ni daging na dohot huhut tu oto ni rohana. Jojok doho na hukum nasida naopat dibain ina nasida dirapari butuhan nasida dang di leon mangan anggiat mokite sia nininan ditada hasit nina somangan. Habe gabe tagiti mak doho nasida diuhum nina nasida gabe doho inana na dangol-dangoli. Dada holatahi mangan asup be hatai dunga putus pikiran nasida naik kosau lao. Alani tutup ma naupat halaki di nasoring pasahata lakka nasida asa bokat anai dada na jadi domu nasida di pok jalangani ikop pulik bedo asa pukpuk do hodok dung putus tahi nasida na madok jalangi mokpungu ma nasida nopat ro tu jodo ni natogas nasida i madok hatana mangido asa di pabohat nasida tulua ni halak moga bakun nasogabang mogi bakon nasogibang moga mau nasoama mogi naun nasoina sian gok ni rohani amanai dioloi mapangidoan nasidai alai dinalau bogati nasida disoba guru niadang dope nasida madok unang lau alai dang be magnosan alani moksuap iluna maksop iluna manatogas nasidai tumuluk lakka ni akanak nai tuluban si hadawan dinalau mogdalani siopat halak mogede maguru niadang songonon nampukan tano-tano maali amang majak kitu tadiang bukan manuaing hamu na opat pok jalangan sai dipatudon debata madi hamu dalan pausaulian hapuk di tangan tu hapuk di hatudungan seasima rohani debata di hamu na opat ipaipas mahamu lau mulak saya adong mabuanonmu hanguluan dungini na nasida mamangalusi ima tutuali amang se mangulu mahamu dapotan nami asana puka tano-tano gangging maksi ganggongan ati peita pada dau manang napiga taonon todit tapi maksi gomgoman napuka tano-tano majakit tu tadiang agian masian pok jalangan di patubuk debata na mok pirang dung mogujung pakateon nasida doho pratogas nasidai mogdalan manasida jadi saat manasida tu dalan na mogopa sipang disima nasida so sungguan padan songonon todongon ni garut nasida ma akadalani sadabe alai dung salpu opat tahun non nasida dipahia duan nasida we ikon mogdomu disikpangi manasida di suma dianggaga ni poltak dung hot hata ni padan nasidai masyumaan bema asida lau sirang hut mogilu-ilu mogdalan opa utara ma ia sihaan kudang sina tinodoanna dopak bogba ia paitolu cala tukan pastima ma anak siapudan adoran dina manulus dalan na anak sihani pacupang maibana dohot pok bugu jala jadi mangido asiniroha maibana sian gaji ni pok bugui asa dijakon ibana bain na poso si sugu-suguon na dioloi raja ni pok bugui ma pangidoan nai dijakon maibana digogon ibana ma disi pamodilon go di panawaron dang pigadan malom maibana di naginuguhon nai saat matutopi laut maanggos tinodohan na diobari manakoda pok togi di pakparawi asa dijakon nasida asa dijakon ibana gabe anak parau dioloi nakodai ma pangidoan nahi dijakon maibana dong sonang lakkana di nakodai digugon masian tuan nai ru ni pok parauon
Dung maloy bana di pasatuan nama tu ibana salut anak pagawi kerajaan na. Ialakkan ni paitolu sama tu sada hutan na met dio bagi ma di luar pahiaduan nai akapanako jala di gugon masian panakui panisipon go di pajikalon majarum. Aleango siap pudani di gugon masian sorangan na panakopongol go di pajarumon jadi malumay bana manakopong. Dung jupang ari na binuhul na sida salpo ni sio 4 tahun ni mulak be mana sida di suma di anggaran ni poltak tusik pang na mogopat poksirangan na sida ujui tung pacupang na sida na morang di sirpangi masih sukuna mana sida di na binua na sida be jadi masih pabua na ginugon na be mana sida dungi muli mana sida mandapoton amana sidai. Alai dung di ida amana sidai nanggo aka anak nai sian pokcalangan nabe disukun manang aha di buan na tau pahangoluan na sida jadi di alusinasi da masongonon anggo panganon satoki non ali amang dangadong hubuan hami ali anggo hapista kan membuat hangoluan di pudi adong bedo ukuron hami sian ganuk soangan nami be di nana sida akadia maguang ni hapistakan lagi nuhon muna be jadi masih patuduhon lagi nuhon nabe mana sida lasti itu magohania mana sidai mida pog pinotuan na sidai alai asa tumpos rohania mana siri hapade ani diuji mahapistakan na sida be songonon didok matu siapudani terbagi tamahuali amang napade manarop watarobong majolo asang ni pidokku na diduru ni pogadongatan jala baboa matuau malang sugi-sugi dia do diingani jadi disirap siapudani mata ropong nai gabe ini da maasang ni pidong ni amana disui-sui perhasudutan lunga disi ina dipidongi mamodopon pirana atong hehe maho alai pahitulu buat mapirani pidongi pujalabuan tuson alai tung naso jadi do habang inanai di pahenonmu lama buat piranai ho jadi bohat maibana dialat mapirani pidongi cala dilion matu amanai di piakon amanai mapirani pidong nai tu gonok suhi ni duri naopati disuruh ma anak siaran mamodil piranai pidongi ikon sehari hona bai nonna dina sehari mangisi bana jadi buli anak nai mapirani pidongi magasar pirani pidong nai disuruh ma anak nati nodohon ni siaran mangijog asa suang dekat disuruh ma muse pasuang oni anak na pahitolui tuasuk nai asa dipopori ina nai dong di ida gurunia dang hapista kan anak na pos magohana mieda nasida ai di pogbaga gohana do siadong mahangoluan di pudi ni hogonon niaka apa dia ni anakku dungi dinasadari hudur ma anak siap pudan di topi laut patiop-tiop taropongna jadi adogang di nama naropongi ibana dopak bariba dapat mata nama di bariba laut Bokutukian raja na sangat dipokuni alaman na mangat lungi asa dingliwam bidong garuda boruna tutongani lautan alai dang mati bogu di bain pidongi diulus hido di atasnya hari bolon na tubuh di pulau na di tonga-tongani lauti dong di idam mata na pangalaho na masai di tahi rohana ma nuain taripak tu bariba paluaun bogu siat tangan di pidongi alani di bagi tahun ma namasa itu akahana kabetoli nasida bokat mogluga tu bariba ai disuruh hana ma dang tagamon sodapotan poksa bulin nasida bayan oni rajai mulak borunai tu ibana bahenon nasida dok diboto akahahanai namasa di bariba pinabuan yangki nasidai bokat mana sida mogluga asa dong saat nasida go di bariba kita pot nasida naupat marajai cara disukun pangalahuna manang alaniah upay na say masarasak rajai
Semaksa-maksa gajai huhut mangadungi agat pinian tong takas di boto nasida pangalaho namasai. Jadi dokon gajai ma ia liamang nama goda buku di lawan pidong gaguda dang na boto manang tu dia ibana dibuan. Aku ni nunga takop dohot akadak danak nasing dibuat sian buaton. Idoalana umbain sama ngadungi au ay nasasadai do bukuku ninna. Beha di Muhammad tongga canami tung suka adong na takbahin mangalap bogumi jala di paulak tuo sadia godang upasi lihonon mutu bawa na mga gogo bogumi siyan baba ni pidong gaguday kina siopat halak tungi di doga jai ma mangalusi manangisi ibana na takbahin paulak boguki tuau manguluk di ibana mabogui jala sipok sangapat ma ibana sa leleng-leleng na asa molo hamu na obat do na takbahin paulak bogui jalo hamu hian masiat hau bak tujolon ni upa ni hugo agoteng. Jadi di pasaksion nasida mahatai tunamoga bogu di hutai asa unang mose. Tung mawujung di hari nasida upasi jalo onna mogduga ma nasida. Dang pola sadia leleng nari. Saat ma nasida tu polo hasongkopan di pidongi tidak nasida ma bogui modom di rusulosi pidongi dot habong na tung tagragat nasida mogobas matukang panisipi di panaik mahawi jala dihidat ma bogui siatogu tu habong ni pidongi so pamotoan na dibon mai bana tutogu jadi pogluga ma nasida. Asa adong aga dua ngopas nasida na moglugai hehe mapidongi gabe di ida ma dang di sibe bogu na ni ulaon nai mamereng mapidongi dopak laut gabe di ida ma bau poglugai jadi mangato marohana ido nama ni sibe bogu siatu guni habong na adorang di natak lalap mudomi ibana alani i hehe manuaing pidongi di iahi mahalak poglugai asa mangarapas bogwisian tangan nasida dong dapat pidongi poglugai ditaha maju mulu parawi jadi bola dua ma alai roma tukang pamijok dipijok ma parawi jadi suang madengkan mangulahi roma pidongi mangagopor parawi kabe roma tukang pamodil dibodil ma pidongi kabe matalpuk du lauti laos mati dibuat nasida ma bakini pidongi jadi sonang ma nasida mogluga saat tu bariba tung dagat nasida dibuat nasida ma bogui kap dohot bakini pidongi tu jolo ni gajai lasti tutu ma rohani gajai majalo bogui sian tangan nasida pola di haroani ai naung mako do bogunai tidok rohana kabe jupang jalanong dihirim rohana mati bogui kabe mangulu dungsun gajai mau haroani tidok mahata natuna opat halaki songonon ia nunga di paulak hamu bogu kituau ale rajanami isi masian hamu na opat kabe hamu lian ni boguki masih awawon manasida bain hela ni gajai di bain nasida ma nasida songon nambah bada ale ros ni rohana sida doi asa buat kurang heping sian gajai sagonop nasida mog hasohotan mog dida hagu tugon nasida igajai dihumi ma nasida songonon unang hamu gulut rap halasan ni rohaku do hamu sude apala luhut ma hamu helaku upangolihon ma hamu sude jalo pok sangapi alai hugadis majolo bogui dungi bulinai ma pagopat hamu molo horang sian kanuk bagian muna be bayin panguli muna utaba asa maunang magbadai hamu ni nagajai jadi digas gajai mabogui jala di bagian mabuli ni bogui tu kanuk nasida ima di benasida kabe panguli nasida mog hasohotan manuaing lakkani nasida na opat jala mog hasangapon godang manasida di bain gajai mian di lapung ni gajai ma nasida apa gabe-gabeon di alam nasida mana toras nasida sian bariba
Jadi sonang mana sida saliling di nguluna.